Arkadaşlar selamünaleyküm. Birleşik Arap Emirlikleri son zamanlarda artan bir doz ve hırsla Türkiye'ye saldırıyor. Peki bunun sebebi ne? Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye düşmanlığını anlayabilmek için devletin yapısını, tarihini ve özellikle de devleti yöneten Zayed ailesini tanımak gerekiyor. Birleşik Arap Emirlikleri 1971'e kadar İngiliz sömürgesiydi. Yanlış anlaşılmasın, 1971'den sonra her ne kadar devlet kurmuş olsalar da bağımsız olmadılar. 1971 öncesi sadece tek eşliydiler. O tarihten sonra 7 emirlik birleşti ve bugünkü Birleşik Arap Emirlikleri Federasyonu kuruldu. Birleşik Arap Emirlikleri'ni petrol gelirinin %90'ına sahip olan Abu Dhabi Emiri yönetir. Dubai Emiri ise başbakandır. Yani devleti yöneten Abu Dhabi Emiri Halife bin Zayed ve ailesi. Devletteki ikinci etkin isim Veliaht Prens Muhammed bin Zayed. Üçüncü etkin isim kralın kardeşi Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed. Bizi en çok ilgilendiren 3 isim bunlar. Halife bin Zayed, Arap dünyasında ateist Zayed olarak bilinir. Oğlu Muhammed bin Zayed, ateist midir bilinmez ama yaşantısında İslam'dan eser yok. Babası gibi tam bir Batı aşığı. Tam bu noktada Birleşik Arap Emirlikleri'nin bize olan düşmanlığını az çok anlatacak kısa bir bilgi verelim. Muhammed bin Zayed'in bilinen en yakın dostlarından biri Trump'ın Yahudi damadıdır. Bu ailenin bir de finoları var. Az önce bahsettiğimiz Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed. Türkiye'ye düşmanlık eden bu üçlünün yönettiği Birleşik Arap Emirlikleri'nin ümmet bilinci konusundaki karnesi de hayli zayıf. Hamas, Müslüman kardeşler, Dünya Müslüman Alimler Birliği ile birliğin başkanı Yusuf el-Karadavi'yi terörist ilan ettiler. Bu zaman zarfında beklediğiniz ve şaşırmayacağınız gibi İsrail'le araları hep iyiydi. Şimdi bize her fırsatta düşmanlık eden bu devleti birkaç başlık altında inceleyelim. 1. Filistin ve Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri Filistin davasında her zaman ümmetin yüz karası olmuştur. Filistin için, Kudüs için bir kere olsun ses çıkarmayan bu devlet bırakın destek olmayı her fırsatta köstek olmuştur. Türkiye'nin çabaları ile Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan Kudüs kararı sonrası Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı Sky News Arabia adlı kanal DAEŞ konusu üzerinden Türkiye'ye saldırmaya başladı. Yani Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye yüzünden Kudüs'ü satamadığı için Türkiye'ye diş biliyor. Peki bunu duyduğunuzda sinirleriniz mi bozuldu? O zaman ortaya çıktığında midemi bulandıran bir bilgiyi daha paylaşayım. Fahrettin Paşa'ya iftira atan Abdullah bin Zayed 2010 yılında Hamas'ın sürgündeki liderlerinden Mahmud el-Mabhuh'u infaz etmeleri için Mossad'a yerini ihbar etti. Filistinli lider 10 Ocak 2010 tarihinde Dubai'de kaldığı otelde şehit edildi. Hatta Dubai polisi doğal ölüm raporu bile hazırladı. 100 yıl önce Mekke ve Medine'yi satan bir grup satılık işbirlikçinin torunları bugün Filistin'i satıyor. Çok mu? Ortada 100 yıllık bir Siyonist proje var. 2. Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri Katar krizinde krizi başlatan ve körükleyen ülke konumunda. Suud veliahtını Amerika'ya götürüp Trump'ın Yahudi damadıyla görüştüren Muhammed bin Zayed yolculuk dönüşü krizin fitilini ateşledi. İsrail'e dostça açıklamalar yaparken Katar'a kuduz köpek gibi saldırdı. 3. İslam coğrafyası ve Birleşik Arap Emirlikleri. Abu Dhabi'ye gidenler bilir. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan ve insanı rahatsız eden bir ihtişam vardır orada. Birçok binada altın renginde olan her şey gerçekten altındır. Peki bu hangi dünyada oluyor? Arakanlı Müslümanların açlıktan öldüğü dünyada mı? Ya da Suriye'de, Filistin'de insanların abluka yüzünden ilaç bulamadığı dünyada mı? Aleyna عمو شو مشكلتك؟ لا تفضل عمو تفضل. يعني شو مشكلة اليوم مكاننا إذا بتقدر تعطينا شي للإفطار طعمين اليوم بس اليوم نمشي إذا بتقدر يعني. لا حول ولا قوة إلا بالله. عمو إذا قلت لك أنا ما عندي آكل. طب انطري حالي لا تطوس. يا عمو ما بعرف. Yani Birleşik Arap Emirlikleri ümmet açlıktan öse dönüp bakmıyor. O yüzden bu konuda daha fazla bir şey söylemeden sonuç bölümüne geçiyorum. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra Türkiye'ye neden düşman olduklarını az çok anlamışsınızdır. Türkiye bu zulümlere sessiz kalmıyor. Köpeğin köpekliğini, aslanın aslanlığını yüzüne haykırıyor. O yüzden Birleşik Arap Emirlikleri her fırsatta bize hamle yapıyor. Örneğin Filistin asıllı fakat Filistin'in yüz karası bir isim var. Muhammed Dahlan.
Tasması Zayat ailesinin elindedir ve karanlık ekonomik operasyonlarını onun üzerinden yaparlar. Örneğin Türkiye'de Gezi ve 15 Temmuz darbe girişiminin en önemli finansörlerinden biri Muhammed Dahlan. Middle East Eye'in genel yayın yönetmeni David Hurst, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dahlan aracılığıyla FETÖ'cülere para aktardığını ve Gülen'le darbe öncesi görüşmeler yaptığını yazdı. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri Washington Büyükelçisi Yusuf El Uteybe'nin hacklenen e-postalarında Türkiye düşmanlığı açıkça görülüyordu. Ve Trump'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı McMaster, Türkiye ve Katar DAEŞ'e yardım ediyor açıklamasını The National dergisine yaptı. FETÖ elebaşı da 15 Temmuz'dan sonraki ilk söyleşisini bu dergiye vermişti. Yine şaşırmıyoruz çünkü The National dergisini finanse eden de Birleşik Arap Emirlikleri. Kasım ayında yayın hayatına başlayan Türkiye karşıtı haber sitesi Ahval, Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı The Arab Weekly tarafından finanse ediliyor. Küçük bir bilgi daha. Ahval'in genel yayın yönetmenliğini FETÖ firarisi Yavuz Baydar yapacak. Yani bu aralar nerede bir Türkiye karşıtı hareket varsa arkasından Birleşik Arap Emirlikleri çıkıyor. Tüm bu anlattıklarım aslında tek bir projenin hamleleri. 100 yıllık Siyonist bir proje. Bu Siyonist projenin karşısında duran tek ülke Türkiye. O yüzden Türkiye'ye saldırıyorlar. Düşünsenize, Türkiye'nin olmadığı bir dünyada Birleşik Arap Emirlikleri Katar'a rahatça saldırabilir, Kudüs'ü İsrail'e peşkeş çekebilir, Muhammed Dahlan gibilerini de Filistin'in başına geçirebilirdi. Ama bunların tamamına Türkiye engel oldu. Tüm bu anlattıklarımıza rağmen tarihimizin nadide kahramanlarından Fahrettin Paşa'ya dil uzatan Abdullah bin Zayed'in kendi dedesine göz atalım. 19. yüzyılda yaşamış olan Abu Dhabi Şeyhi Zayed'in Katar'a saldırdığı, hırsızlık ettiği, cinayetler işlediği Osmanlı arşivlerinden çıkan belgelerle sabittir. Osmanlı arşivlerinde bu ailenin atalarının ne mal olduğu çok net görünüyor. Ve maalesef cinsini sevdiğim cinsine çekiyor. Yani söz konusu aşiretler 1914-1918 arası Orta Doğu'daki bütün cephelerini olanca gücüyle kahramanca savunan Osmanlı'yı sırtından vuran aşiretlerin torunları. Ve ihanet kanlarına, hücrelerine işlemiş. Onlar fıtratlarının gereğini yapıp ümmete ihanet etmeye çalıştıkça Türkiye'nin tokadını yiyorlar. Her attıkları adımı Türkiye engelliyor. O yüzden şu an Türkiye'yi hedef tahtasına oturttular. Oturttular ama kiloları belli, ağırlıkları belli. Ne yaparlarsa yapsınlar, fili yutmaya çalışan kurbağadan daha fazla bir zarar veremeyecekler. Denerler ama olmaz. Sadece evimizden çıkan ihanet bizi üzer, zayıflatır ama yıkmaz. Dede Korkut'un dediği gibi, kahpe içeriden olunca kapı kilit tutmaz oğul. Halkın içinde bozgunculuk yapan haindir oğul. Biz bu hainleri artık aileden görmediğimiz için kapı kilit tutacak. Savaş başladı ama bu savaşta Olimpos Dağı'nın tasmalı finoları değil, Hira Dağı'nın çocukları kazanacak. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Farkındalık oluşturmak adına videolarımızın daha fazla kitlelere ulaşması için videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve YouTube'da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.